kwrwngya. Nwng mokol muktwi kwlai. Nwng je nono rang chubachu rwnai rokno, ebe khe nini loge je chini Gaurav, ebe khe Damini, ebe khe Asmin borokno tamo tama sanai nwng borokno? Dara, ano chubamani bagwi jotono ang hambai rwgo, ang khe ano je chubamani borokno ang jotono hambai rwgo. Ang mokol ma Chwng tabuk rang jesa mansak chwng donate baksa bui chubachu khaimani, eba khe bui saijo khaimani, eba khe bui asirwad mani baksa chwng khola sinai, chini nini yaktwi bo kholagwi chwng rang thiki lainai. Abo chwngno kholagwi sijigwi rwsi. Wah. Basuk rok no hini. Thik khe tabuk bwswrok nai chwng rang thiki lainai. Hwnkhe noni bwswrok, noni opportunity bwswrok? 2000. Nini? 2000 no? I think 4000, 3000. 4000 ani hisabo. 3000. Okay, then 3000. Okay, chwng rang thiki laisini tabuk. Stop khaidi. He, rang thiki phaidi tabuk. Kaisa ni miliya. Gura rong komai. Rwnai rokno tabuk nini loge phai je rang collect khainai rok nwng tama sanai borok? Ang to ari khe ano chubamani bagwi, nok ani bagwi dukhu kosto khaimani bagwi, mane khub kharam nangjak kha le. Hwnkhe chwng aro hwnkhe ang aro khe sana muchungo hwnkhe ta hwnkhe chwngno aro bo chubakha hwnkhe ai. Sanai kwrwngya, jotono mokol muktwi kwlai ang bo hai khe. Tago de nung. Hwnkhe tabuk nini lukurok ta khasi. Ang ba khasi ma thangbai manliya, hwnkhe ba ma kha le. Hwnkhe lukurokno jesa mansa, suba kwlai khe nang. Ang aro khe chubajaknai muchung le. Aswk bai tong lang ba, nok bai se kosto khaikha, aro bo khe ano chubalai di le. Chwngno MLA rok bo khe phainai phai khe sahajyo khainani wngthong. Ani bwsa nai nukha khe ang bo thai khe nai tong muchungya. Ang chukya ni bai sai khe ma tongo. Aw, nai abo chwng jotono chukya. Hapung mana chwng jesa mansa khai tongo. Takhuk chwng nai bo. Tamo sanai ye bi mere ma khe samana. Hwnkhe chwng jesa mansa tabuk khai laiya na. Hwnkhe kabang nai ano nai. Hwnkhe obono koimo chini je mansak nungnai abono bego na chwng teibo, ang uansukmani, sombar, phaini sombar chwng SDM sir no thangnai na uansukmani je kok salai kisa. Je Paul Dangkuwari kisa kok salai kisa. Abo chwng kok salai di. O, hamra MLA aida. Hwnkhe sorkar, yake jotono sarigam. Hwnkhe puilano chwng je donate khaimani chini Damini, Mini Vlog Official hwnwi, bono thank you. And chini Gaurav, JB Production. JB Production, bono bo belai khe hambai. Hwnkhe chini loge phaijak Asmin Vlog hwnwi, Arunachal ni, bono bo belai khe hambai loge phaijak. Hwnkhe chwng tini bui chwngno chubamani, khe bui chwngno asirwad khaimani chini koi BBT no asirwad khaimani 7251 taka rang phaikha. Obono chwng chini koi BBT no chwng joma rwlai sini tini. Hwnkhe koi BBT no chwng phainai maso, eba khe chwng April, ya khe, sorry, phainai maso chwng February, ya khe March maso chwng bono Nepal tlangsini rang bai. Hwnkhe o rang bai to kagla chwng teibo chwng rang nango. Hwnkhe nok account o chwng description o link rwi rwnai borokni account number, eba khe PhonePe, GPay rwi rwnai chwng o bisingtwi nok chubai mannai. Hwnkhe chini Asmin bai phaijak, bo bono nainai bwswk jate bobo chubanai, nainai gana. Hwnkhe jotono hambai je chubanai rokno video ni maidome joto joto bung sai pailiya. 7251 rwnai rokno sab sabo rwkha chwng to bung manliya. Belai belai khe hambai norokno je rang chubanai rokno. Hwnkhe chwng chini koi BBT no kok swngnai gana. Koi BBT nwng tabuk chwng to nono Nepal tlangnai uansukjak. Nwng tano uansukha tabuk sakha thangnani muchung na muchungya bo sana? Muchungo na nwng tabuk thangnani muchungo. Hwnkhe nwng last dige nono kok swngnai koi nwng lukurok ta sachini tabuk last chwng to aro donation khaiglak. Chini bektigoto chwng jesa mansa tlanglai sinai. Ang bo ani jesa mansa ang bo khainai. Iphone tabuk chwng aro khailiya. Next jephuru thang, aphuru chwng khainai. Hwnkhe abono nwng je nono rang chubachu rwnai rokno, eba khe nini loge je chini Gurab, ebo khe Damini, ebo khe Asmin Vlog no tama sanai nwng borokno? Dara ano chubamani bagwi jotono ang hambai rwgo, ang khe ano je chubamani borokno ang jotono hambai rwgo. Ang mokol. Hingke tabuk gam khe nungya no, kisa phano nungya no kaham khe. Hingke khanai makhana chini koini mung tei ang sungliya. Tani hingke ang bo mokol muktwi kwlaio nijeni bahanok hai khe ani bahanok masa bo tongkha. Example jodi sana thang khe ani bahanok bo hai khe wng tongkha khe norok bono chubanai hinwi ang kha khaio. Eba khe joto je lukurok tongnai borok bo chubanai. Ani bahanok no hinwi uansugo, tai hingke chini mwnai ni baksa se. Ani mwnai se tabuk college pori tongkha khe bo to bobo porinani jora se bo hai khe sori hamya wng tong pori maya hingke ang lukurok no ang koio khulumwi tai hingke jesuk mansak bono chubana bagwi. Hingke chwng chini sir rok no bo koio. Eba khe chini sir Paul Dongsu ani video ni madhyome ang nono khulumwi koio, sir nwng kisa misa bono phaina phaikha hingke belai khe hamnai hinwi uansugo sir no. Nwng ani flashlight rok pura nukya phlai no koi ta. Flashlight mane kisa por man hai nukna sing. Kok kwrwi. Hingke nang nugwi mankha kaka kok. इतने लोगों ने 10, 20, 5, 1, 2 रुपये जितने भी दिया, उनको भी thank you so much। पता नहीं इससे होगा कि नहीं होगा, बट मेरे तरफ से भी मैं ट्राई करूँगा। अगर ये एग्री होता है तो मैं भी सोशल मीडिया जो मेरे फैंस हैं उनसे हेल्प लेने का ट्राई करूँगा। बट उनके बात करने के बाद ही पता चलेगा। बट हाँ, स्ट्रॉन्ग रहना, रोने से कुछ नहीं होता। हाँ। अगर रोने से सब कुछ का सोल्यूशन निकलता है, हाँ, तो भाई कुछ करना नहीं, घर में बैठो, बकेट लो और रोते रहो। हाँ। अगर सोल्यूशन निकल जाता है तो कोई रोते रहो। रोने से सोल्यूशन नहीं निकलता, आपको उसके लिए लड़ना पड़ेगा, करना पड़ेगा, तभी जाके होगा। तो ये रो रहे हैं, I know कि थोड़ा सा हर्ट होता है, जाहिर सी बात है, आंसू निकल जाता है इंसानी है, पर हर चीज़ में कंट्रोल करना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग रहना पड़ेगा। ऐसा सिचुएशन में अगर रोएगा तो और ज़्यादा कमजोरी होगा। तो इनको स्ट्रॉन्ग रहना चाहिए अभी इस वक्त में। और लोग तो प्यार दे रहे हैं, प्यार की वजह से आज इतना कुछ हम लोगों ने, आप लोगों ने भी इतना सपोर्ट किया तो उसकी वजह से ये सब हो पाया। मुझे और तो पता नहीं था, मैं आज ही आया हूँ, बट देखते हैं, ट्राई करते हैं, और भी अगर जरूरत पड़ेगा तो हेल्प करेंगे हम। बस यही है कि स्ट्रॉन्ग रहना इनको।